Deev poj nrauj zoo nyob tshaj plaws, yog ib zaj neej neeg uas los ntawm ib tug phooj ywg. Yog koj yog ib tug neeg uas coj tus tsis nyiam ua cov dab neeg sib daj sib deev, ces koj mus mloog rau lwm tshooj tau. Ho yog koj yog ib tug neeg uas nyiam mloog kev lom zem sib daj sib deev, ces koj los nrog kuv koom kev lom zem tau txoj dab neeg no tau. Tus phooj ywg no nws hais tias thaum nws nyob rau toj siab, uas yog nws twb muaj 15 xyoos lawm, nws tseem kawm ntawv nyob rau toj siab, uas nws tsis tau paub muaj txoj kev hlub rau leej twg, thiab nws tsis tau kheev tham hluas nkauj dua li. Ces yog thaum uas 16 xyoo, ces nws ho kawm ntawv mos plaub, ces nws ho tuaj kawm ntawv rau nram nroog lawm. Thaum ntawd nws twb tsis tau paub tham hluas nkauj. Kuv tej phooj ywg tuaj rau kuv los kom kuv mus tham hluas nkauj, peb mus tham hluas nkauj los kuv yeej tsis kam mus. Ces xyoo ntawd kuv kawm ntawv nyob rau mos tsib lawm na, kuv tuaj kawm ntawv rau nram nroog lawm. Kuv nrog kuv cov pheej phooj ywg uas luag nyob rau nram nroog ces luag yeej txawj txawj tham hluas nkauj lawm na. Tab sis kuv nyob rau toj siab ces kuv tsis tau paub tham hluas nkauj. Txawm lawv tuaj yaum kuv los kuv yeej tsis kam mus li. Muaj ib hmo tus phooj ywg ho nws ho tuaj, nws nyob hauv nroog no xwb thiab, ces nws ho tuaj yaum yaum kuv tias kom kuv ua nws khub pais wb pais tham hluas nkauj, nws tsis tau luag kom kuv ua nws khub pais no. Ces kuv hais tias kuv tsis mus, kuv twb tsis paub tham hluas nkauj es kuv yuav mus li cas no. Ces kuv tus phooj ywg tseem hais tias, Au, txaj muag dab tsi na, hluas nkauj xwb es koj tseem txaj muag dab tsi na? Koj txaj muag lwm hnub koj los koj khuv xim lauj. No ces kuv hais tias, Au, tsis muaj dab tsi li os, cia koj mus xwb es kuv tsis mus. Mus los kuv txaj txaj muag, kuv twb tsis paub tham dab tsi, es mus los kuv zov tsheb xwb ces kuv laj laj mus. Es cia koj mus xwb es lwm zaug wb mam li mus. Ces kuv tus phooj ywg hmo ntawd nws txawm mus lawm. Ces hmo ntawd kuv twb tsis mus na, hmo ntawd kuv tsis mus ces kuv txawm pw lawm thiab. Ces twb yog xyoo uas kuv kawm cov mos tsib uas kuv yuav tuaj mus rau ntawd na, ces kuv twb muaj rau 17 xyoo lawm thiab los kuv tseem tsis tau paub tham hluas nkauj dua li. Xyov tham hluas nkauj los kuv tseem tshee tshee li, kuv twb tsis tau paub tham hluas nkauj li na. Kuv tej phooj tej ywg tuaj yaum kuv los kuv hais tias, Au, nej kav tsij mus xwb os, kuv mus los kuv twb tsis paub tham hluas nkauj li. Mus los tshav tab tab kaum nej xwb ces ua rau nej tsis zoo tham hluas nkauj ces nej kav tsij mus xwb, es lwm zaus peb mam li mus dua. Ces zaum ntawd kuv cov phooj ywg lawv mus xwb thiab kuv twb tsis mus thiab. Ces twb kawm kawm ntawv txog ib nrab xyoo uas xeev phej heev thib ib ntawd lawm thiab ces ho muaj ib hmo uas peb xeem ntawv yuav cob ntawv ces tus phooj ywg ho tseem tuaj hais tias, Au yam, hmo no peb xeem ntawv tag lawm, wb mus tham hluas nkauj, ua kuv khub mus tham hluas nkauj tsam wb sib ncaim, muaj peb hnub sib sib nco yom, es nrog kuv mus tham hluas nkauj. No ces kuv tseem hais tias, Au, kuv twb tsis paub tham hluas nkauj es yuav mus li cas mas, mus los kuv twb tsis paub tham hluas nkauj es yam. No ces nws hais rau kuv hais tias, Au, mus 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 kuv mam li qhia, koj qhov twg koj tsis paub kuv mam li qhia koj. Hluas nkauj hoob tham tsis nyuaj li os, yog koj mus ib zaug los ntshe koj ntshe ib hmos ob peb zaug li pob. Ces kuv tseem teb rau nws hais tias, Au, kuv es luaj no twb tsis tau tham hluas nkauj ib zaug dua li, yuav ua li cas mas tshee tshee es tham hluas nkauj tsam ib pliag ho tshee tshee tsis paub tham yuav ua cas mas. Ces kuv tus phooj ywg hais tias, Au, tsis ua cas li os, mus mas mus tham thiaj li paub tham hluas nkauj. No ces thaum ntawd kuv thiaj li nrog kuv tus phooj ywg mus, wb mus tham hluas nkauj na. Kuv tus phooj ywg nws tus hluas nkauj ces yog tus niam hluas kuv tus, ho tus kuv yuav mus tham no ces nws yuav coj kuv mus no ces ho yog tus poj nrauj, tab sis yog nws tus niam laus na, ces nkawd yog niam laus niam hluas nyob ib lub tsev xwb thiab. Tab sis mas kuv tus phooj ywg ntawd nws twb ua tham tham nws tus hluas nkauj swm swm lawm ces nws mus txog ces nws yeej nrog nws tus hluas nkauj ntawd nyob lawm na, ho kuv ces kuv tseem tshee tshee tsis tau paub dab tsi li ces kuv tus phooj ywg ntawd nws nrog nws tus hluas nkauj nyob ces nws hais rau kuv tias, Es koj puas nrog nws tus niam laus nyob mas? No kuv hais tias, Nyob kuj nyob, tab sis nyob ib seb seb zoo li cas. No ces nws hais nws tus hluas nkauj, pas hais nws tus niam laus los na no ces nws tus niam laus mas yeej yog ib tug neeg muaj muaj hnub nyoog thiab yog poj nrauj ces nws kuj yog ib tug neeg uas zoo nkauj thiab mis los loj loj kawg, pob tw los loj li loj ces los txog ces kuv ces ntshai li ntshai xwb thiab los tsis tau tham hluas nkauj dua ne, ces ntshai li ntshai xwb lauj. Ces nws los txog ces nws los nrog peb nyob nyob ib pliag ces nkawd tias lig lig lawm ces neb mus tsev os, neb mus tsev lawm zaum peb mam li tuaj dua. Ces hmo ntawd ces wb twb tsis laib dab tsi thiab, kuv los twb tsis paub dab tsi, kuv tseeb tseeb na. Ces kuv txawm tias, Ub, lig ces wb mus tsev phooj ywg. Ces nws tias, Ub, lig ces wb mus mas mus ces mus xwb. No ces zoo li kuv los txog ces kuv txog tsev ces kuv nco nco nws li na, los nco twb tsis tau ua dab tsi tiag tab sis mas yuav tsis tau kheev tham hluas nkauj ces zoo no tias nco nco nws zoo li xav mus tas li tab sis mas cas yus mus los yus yeej tsis kam mus li thiab ces muaj ib hmo tom qab ces tus phooj ywg ho rov qab hais tuaj hais rau kuv tias, Ob, yog wb rov qab mus tham hluas nkauj dua, koj puas nyiam tus hluas nkauj, tus poj nrauj hnub ib ntawd na? No ces kuv hais tias, Ub, kuj nyiam kawg mas nws kuj loj kawg thiab, nws kuj coj tau txom nyem kawg, es yog mus ces mus thiab yom. Kuv los kuj tsis ua dab tsi ces mus ces wb mus xwb. No ces hmo ntawd ces wb rov qab mus dua na, wb rov qab mus nrog nkawd nyob dua ces hmo ntawd ces nws tus phooj ywg uas nws nyob tom tsev mov lawm na, ces kuv nyob tom tsev loj lawm ces tus hluas nkauj ntawd saib kuv ces kuv tshee tshee thiab kuv los yeej tseem tshee tshee thiab. Ces nws tias, Ob, cas koj ntxim hlub luaj mas. Kuv tias, Twb tsis ntxim ne, nej mas thiaj li ntxim os. No ces nws tias, Yus nej thiaj ntxim hlub mas peb twb laus tag li no, peb yuav ntxim hlub qhov twg tuaj lawm mas. Ces kuv tias, Ub, li ntawd los yeej tseem ntxim hlub kawg mas, tab sis mas kuv tseem tshee tshee os thaum ntawd na. Ces nws txawm sim hais tias, Uas yog txhob dag tsam peb muab siab lauj, nej cov tub hluas nej dag dag xwb yog. No ces kuv tias, Ub, tsis dag li os, nej twb ntxim ntxim hlub ne. No ces kuv ntsia nws tej mis ub tso ceev xwb loj li loj xwb os, ntsia nws tej sab plhu los yog tej qhov ncauj mas zoo zoo npuav kawg li na. Ntsia mas nws hnav tib daim tiab xwb thiab mas nws lub pawg mas loj loj ua rau kuv ntsia mas txawm kuv tseem ntshai los kuv qau cia li tawv li lawm na. Ces kuv twb xav tias, Zaum no yog yus tseem tau muab nws ua kiag ntshe yuav zoo siab heev li txawm tias kuv ntshai nws los kuv ntsia kiag nws xwb ces kuv yeej nyiam li. Ces kuv txawm tsis kam hais na, kuv txawm tsis kam hais tias yog hnia los yog kuv tseem tsis kam tham nws uas thab thab kom nws muaj siab tiag na. Ces nws ntsia kuv zoo li kuv yog ib tug me nyuam nyaus xwb ces nws tias, Ob, cas koj ntxim hlub luaj li, kuv sim thab koj ib zaug zoj no ces nws txawm sim pib thab kuv lawm ntag lauj. Ces nws txawm sim tias, Ob, cas koj ntxim hnia luaj li, nej ntxim hnia yog? No ces kuv tias, Ua tiag os no, tab sis mas thaum ntawd ces kuv kuj yeej tshee kawg li thiab. Ces nws hais tias, Ub, tiag los mas nej ntxim hnia ne, peb hnia nej zog los? Ces kuv hais tias, Tau kawg mas, tab sis tsam nej hnia peb tag nej tsis hlub peb ne, es thaum ntawd yuav ua cas mas no. Kuv tseem teb tib niag ruam ruam uas li tsis tau tham hluas nkauj, kuv kuj tseem tsis tau tham hluas nkauj no ces tham zaum thib ob rau zaum no ces nws hais ntawd ces kuv kuj kam thiab mas. Ces nws muab kuv txhom hnia rau zaum ntawd na ces thaum nws hnia kuv kiag mas nws ob lub mis los chwv kiag kuv lub xub ntiag mas ntuj, cas zoo nyob luaj li os. Thaum ntawd ces kuv qau tawv li tawv lawm tab sis mas tseem ntshai thiab ces thawj zaug yog thawj ntsib poj nrauj na, tib no ces ntsib poj nrauj ces ua rau yus qau tawv tiag tiag li thaum ntawd. Lawv muab hnia thiab ntsib cov poj nrauj uas tawv tawv li no ces lawv tseem muab yus txhom hnia no ces qau mas tawv tiag tiag twb los los, twb tsis tau kov qhov twg li, nyuam qhuav hnia ces twb los los ces nws sim muab kiag qhov ncauj los hnia kiag kuv lub qhov ncauj thiab no ces hnov rau tias txawv tiag tiag thiab zoo nyob tiag tiag xwb. Nyuam qhuav hnia qhov ncauj xwb ces twb zoo nyob lawm na. Ces hmo ntawd wb tseem tsis tau muaj dab tsi thiab ces lig lig lawm ces nws kuj tseem hais tias kom kuv los tsev es lwm hmo mam mus nyob dua no ces kuv tias, Li ntawd ces kuv los hais kuv tus phooj ywg tos tsis me no lawm, ces wb los tsev lawm na. Ces kuv hais rau kuv tus phooj ywg hais tias, ub, yog cas tham hluas nkauj lub li no nej nias hluas nkauj puas zoo nyob, cas tus hluas nkauj ntawd nias kuv cas yuav zoo nyob tiag tiag li yog ua rau kuv nco nco nws xwb no. Ces kuv tus phooj ywg tias, kuv twb hais tias kom nrog kuv no thiaj li tham hluas nkauj thiaj li paub. Koj tsis nrog kuv ne kuv mas loj loj ntau kuv. Koj tsis tham hluas nkauj ne, tham hluas nkauj ces twb laib lawm. Yog koj tseem tos laib ua li kuv mas ntshe, koj mas ntshe ib yam. Kuv na tau deev kiag lawm mas zoo nyob tiag tiag li yog koj tsis tau deev koj sim na. Yog koj tseem tau deev lawm thiab ntshe, koj mas ntshe ib yam zoo nyob, thiab koj mas ntshe ib yam hais rau kuv tias zoo nyob, kuv cov no deev mas zoo nyob tiag tiag li yom. Cuag li yus pes nyob rau lub ntuj ceeb tsheej lawm xwb hais yam, yog koj tau deev lawm na. Yog li no ces kuv tseem muab muab siab rau tus phooj ywg nws tseem hais li ntawd rau kuv ces ua rau kuv qau ib yam tawv lawm lauj, ces kuv tseem xav tuaj mus tas li lawm xwb na. Ces hmo tom qab ces kuv ho tsis hais kuv tus phooj ywg lawm na, kuv ho paub nws ces kuv ho tsis tshee npaum li cas ces kuv ho tuaj pais. Zaum no yog zaum thib peb uas tuaj pais nrog tus hluas nkauj los yog poj nrauj no nyob. Ces tuaj ces nws niam nws txiv los ho mus teb tag ces tshuav nws tus niam hluas ntawd thiab nws ua cov kwv yau me me ntawd ces lawv los sawv daws kuj pw tsaug zog tag ces hmo ntawd yog hmo nyob thib peb ntawd. Ces nws wb los nyob tom tsev me no lawm na. Ces ntshe nws los ncaim txiv los yog nws sib nrauj los txog tsam no ces tsis tau deev ib zaug txiv li, tsis tau sib aim li lawm na, ces nws yeej xav xav muab rau yus deev. Ces nws thiaj li thab yus ua lwj ua liam los yog hnia yus ua lwj ua liam tso mis chwv yus mas ntuj zoo nyob tiag tiag li. Tseem cev tes pais kiag kos nws ob lub mis mas ntuj ua rau kuv qau sawv siab li siab ho tawv li tawv xwb. Xav ua nws thaum ntawd ces tsis nco qab txaj muag li na, txaj muag los yeej tsis txaj muag li ces wb sib sib hnia ib pliag ces nws tam sim cev tes los kaus tus qau ntag na, kaus tus qau ces thaum ntawd ces kuv ib yam tawv lauj, thaum ntawd ces kuv rab me ces npov npeeg ho txias li txias tuaj lawm xwb na. Ces nws thiaj li muab kuv txhais tes cev loo rau nws ob lub mis ces zoo nyob tiag tiag li lauj, thiab nws ob lub mis mas loj li loj ho tseem tawv li tawv zoo li zoo kov xwb. Rau kuv mas tseem ib yam los ntxiv thiab lauj, zoo nyob tiag tiag li li ntawd na ces kuv lub ris ces npliag nplawm lawm xwb na, rau qhov nws kov kuv thiab kuv tseem kov nws ces zoo nyob heev lawm. Ces nws tseem muab tes tsij loo rau nws lub paum thiab mas ntuj, thaum ntawd ces kuv ces tsis paub ua cas li, zoo li ntiaj teb kiv lees rau kuv zoo nyob tiag tiag li na. Nws muab kuv lub ris hle kiag lawm thaum ntawd na, ces wb ob leeg nyob xwb ces nws muab hle kiag ces nws pw loo ces kuv tsij loo rau nws lub nyuag pov haum ces zoo nyob tiag tiag li lauj. Sim neej no yeej mloog tsis tau tau li xyov yog ua cas zoo nyob tsis muaj ib qho dab tsi yuav pauv tau li lawm. Uas yog ua poj nrauj thawj thawj zaug thiab yus tsis tau ua khw los hluas nkauj los yog ua tus poj nrauj no ces yeej zoo nyob lawm ces tsis paub tias yog ua hluas nkauj yuav zoo li cas na, tab sis ua tus poj nrauj no zoo nyob tshaj.